Аҵарашықәс ҿыц аламҭалаз Гагратәи аҟазаратә ҵараиурҭаҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хацыркын, ахәҭакгьы ҟаҵан, аха актәи аихагылаҿы иҟаҵатәыз ахьырацәаз иахҟьаны, сентиабр акынӡа аусурақәа рхыркәшара рылымшеит. Иахьазы араҟа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа зегь хыркәшоуп. Актәи аихагылаҿы аҵара рҵалоит аиҵбыратә классқәа рҵаҩцәа, ахԥатәи аҿы акәзар, аиҳабыратә классқәа рҽазыҟарҵалоит. Уи алагьы аҟазаратә школ аҵаҩцәа рҵаратә процесс иаԥырхагахом. Аамҭа кьаҿк иалагӡаны, аус бзиа нагӡаны, актәи аихагыла акабинетқәа еиқәыршәаны иахьа иҳарҭеит. Аԥсуа школ шаҟа шықәса иреицәаз аҭагылазаашьа аман, аха сынтәатәи ашықәс азы иалыршахеит ҳхәыҷқәа, аԥсуаа рхәыҷқәа, абри еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа рыҭаны, ицқьоу, илашоу, иҭбаау аклассқәа рҿы рҵара процесс иацырҵаратәы. Убри аҟнытә даараӡа иҭабуп ҳәа ажәа сҳәар сҭахуп. Гагратәи аҟазаратә ҵараиурҭаҿы аҵара рҵоит 300-к инареиҳаны аҵаҩцәа. Афестиваль Хьыбла Герзмаа шәалыԥхьоит аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥгаз аконцертқәа ирыҭныҵыз аԥара агәыҳалалра ацхырааразы иҳаҩсыз ашықәсазы аҵараиурҭа иазужьын. Дара ахархәара рзуны ахыбра ахәҭак ҟаҵан. Аҵыхәтәантәи аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥган аҭыԥантәи абиуџьет амч ала. Иахьазы иуҳәар алшоит ари ахыбраҿы шьаҭанкыла аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥгоуп ҳәа. Иԥсахын аԥенџьырқәа, адашьма, аҭуан, афымца мҩангагақәа. Иахьа алшара рымоуп иԥхоу, ицқьоу ауадақәа рҿы рҵаратә процесс иацырҵартә еиԥш. Фатима Гергиаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.